Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde yastık derken kullandığımız y harfini öğreneceğiz. Sesimizi çok daha iyi duyup kulaklarımızın daha iyi alışabilmesi için ekranda gördüğümüz resimleri tekrar edelim ve seslerini duymaya çalışalım. Yılan. Yılan. Yılan derken başında y harfi kullanıyoruz. Yastık. Yastık. Yastık derken de yine başında y harfi kullanıyoruz. Burada tren raylarını görüyoruz. Ray derken bu sefer başında değil ama sonunda i harfimiz var. Tekrar söylüyorum. Ray, ray. Yatak, yatak derken yine başında i harfini kullanıyoruz. Yaprak, yaprak derken de yine başında i harfini kullanıyoruz. Siz de çevrenizde gördüğünüz varlıkların ve nesnelerin içinde y harfi geçiyor mu anlamaya çalışın. Böylece kulağınız y harfine alışsın. Küçük ve büyük y harflerinin nasıl yazıldığını ve nasıl seslendirildiğine bakacağız. Küçük y harfimizi yazarken önce yukarıdan aşağı doğru aynı bir U harfi yapıyormuş gibi yapıp tekrar aşağı doğru inerken bu sefer uzunca bir kuyruk yapıyorum. Yukarıdan aşağı doğru inerken yuvarlıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aynı çizgi üzerinden sanki U yapıyormuş gibi inip uzunca bir kuyruk yapıp böyle kıvırıyorum. Küçük i harfini bir harekette tamamlıyorum. Büyük i harfi ise öncelikle buradan eğik bir çizgi yapıp birinci hareketimi yapıyorum. Kalemi kaldırıp tekrar buraya geliyorum. Diğer yönde eğik bir çizgiyi ilk çizgiyle birleştiriyorum. Kalemi kaldırıp birleşimin bu ortasına gelip aşağı doğru dümdüz bir çizgi çekiyorum. 3 harekette büyük y harfini tamamlıyorum. 1, 2, 3. Kılavuz çizgilerimiz üzerinde ise burada gördüğünüz gibi küçük y harfimizin gövdesi renkli kısma yazılıyor. Kuyruğu ise aşağıya bu şekilde sarkıyor. Tıpkı bu kediciğin kuyruğu gibi aşağıya sarkıtıyoruz. Küçük y harfini tekrar yapalım. Y. Siz de benimle birlikte yazın ve her seferinde y harfini muhakkak çıkarın. Buradan başlıyorum. Bir U yapıyormuş gibi ama uzunca bir kuyruk yapıyorum. Y. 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 Y harfimiz yastık. Y. Büyük Y harfimizi kılavuz çizgiler üzerinde yazalım. En yukarıdaki çizgiden başlayıp eğik çizgimi yapıyorum. Kalemi yine yukarıya getirdim. Diğer eğik çizgi. Sonra bu ortadan aşağı dümdüz bir çizgi çekiyorum. 1, 2, 3. Y. 1, 2, 3. Büyük Y harfimi 3 harekette yazıyorum. Y. Büyük ve küçük Y harfini öğrendiğimize göre birleştirmelerini yapabiliriz. Haydi hece kelime birleştirme çalışmasında buluşalım.